Ua khi li cas no? Tau na, li no na, khi li no na. Khi tau li no ces, khi tau li no yuav nqa mus nuv pem no na, ntses twb tuaj lawm na. Koj nchuav dej mus, nchuav dej mus. Nchuav dej tas mus, li no ces nti los tso rau lub hauv no xwb na. Ces yuav noj ces yus tib ntiag nqa hlo tso rau hauv. Ub, tau ib rab, tau ib rab na. Tau ib rab no na cov phooj ywg na. Tau ib rab na. Ua li no xwb na. Ua tau ob rab na. Tau ob rab nkaus na. Tau ob rab nkaus na. Tau peb tug nkaus na. Cov phooj ywg na, noj zoo tshaj plaws li na. Ub, ub, dig lawm, dig lawm, dig lawm. Nej li no, nej tso lub taub hau nruab nrab ces nej tuaj ob cag ob cag xwb ces nws thiaj nqa los thiab tsis dawm kev. Ntiag nrog nrog, tsis yog na, nej tuav li no. Saib na, los npaum no na, ib pliag nkaus xwb na, ib pliag nkaus xwb los npaum no tus na. Ub, deb zog lawm. Cov dej siab zog lawm, nws nqa los mas nws tsis tau txog dhia rau hauv ne. Ub, los ib tug thiab los. Haib tiag tiag na phooj ywg. Haib tiag tiag na, tau npaum no tus tib pliag nkaus xwb na, los tau tsib rau xya tus no na. Ub, laib ib tug thiab, ub, laib nkaus ib tug thiab. Rau qhov zoo tshaj plaws na. Yog nej tsis tau paub qhov kab ke kws yuav nuv ntses no mas, tuaj xyaum peb cov me tub no na. Peb cov me tub no mas cov nab yuav plam lauj. Peb cov me tub no mas keej kiag li. Đi lawm.